kopi misa'. Ada apa itu ya? Oh, tae' lino jadi. Tae' dari jaringan. Ampun, ampun. Iya, lari-lari. Kita lepas informasi pos 1, pos depan. Daftar untuk daftar rombongan dua. Tabe' ta bami mai meja protokol. Tontong bang kami katabe' rokko suleng karara'na angga ma'dikanna padang di Bebuli. Di Sa'dan. Tontong posikambi' alukna Puang. Bose tampiluakanna panglion. Tigayu makarena to mangkadi pilei bangsa ditonno bua matasaka. Susare sarro tau kampa buda daya tellina padang di Toraja Utara. Anggota DPR tungka sanganna. Tangke lamba'na to kotta damma'na padang di Toraja Utara. Bapak Kepala Dinas, kupaleko namanang. Bulan di buku tangsi PAR, mimpu'na bulan tasangna tondok, rinting tasang boko'na, laku kami satu sarana bilang kok diri di bulan to limba. Di talinga. Baik, boleh. Rampo metanda mali. Marte. Kamaritinganna Papa Angel Rante Dengen, bori rampo mempatu bana dara. Rante Dengen. Baik, Papa Charlie Makassar. Makassar, Mama Agusti. Bapak Pani, kamaritinanna Bati ne siapa? Salu Sopai, rampo mempatu Bapak Pani, kamaritinanna Nene Pani, Gowa Makassar, rampo mempatu lako Bapa'na Pani. Dula. Rampo Bapak Garta, Bapak Kamar, Bapak Raja, lako dara sola adinna. Kamaritinanna Ne' Kalimbuang Buntao', rampo mempatu lako dara sola adinna. Rampo mempatu Makassar, rampo mempatu lako Bapa'na Jail. Kamaritinanna Dure, Buntao' Panikin, rampo mempatu lako dara sola adinna. Kamaritinanna Ari, Wawan Dula Luwu Timur, rampo mempatu. Kamaritinanna Mama Wandri Rantepao.